Эстрадамызға жарасымды жұп ретінде өткен жылдан бастап қосылған Арман Қоңырбаев пен Аша Матай қазір дуэт ретінде танылып келеді. Биыл олар шығармашылықтарын қолға алып, бейнебаян түсіруді жоспарлап отыр. Төрт әніміз бар, жақында осы айда клип түсіру ойда бар. Қазір сценарийін Аша екеуміз қарастырып жатырмыз, күнде жиналыс болып жатыр үйде қандай сценарий жасайтынымызды. Бейнебаян «Жарығым» деген әнге түсірілмек, ол қызықты болады дейді Ашаның өзі. Өзімізге екеумізге жарасады, ол ән екеуміздің махаббатымызды дәлелдейді деп айтуға болады. Сол себебі? Иә, және бұл бейнеклипімізде біздің тойымыздың үзінділері болады. Сондықтан қызық болатынына сенімдіміз. Бұдан өзге де жарасымды жұптың айтар жаңалықтары жетерлік. Аша жаңа передачаға түсірейін деп жатыр, өзі передача бағдарламаға. Және де киносы шығып жатыр, осы жақында 16 қыз деген. Содан кейін барып жаңа клип шығады, әндер шығады, әлі мистерінспен клип шығады, әндер шығады, жаңалық көп. Айтпақша, аталмыш бейнебаянның түсірілімі жақын арада басталады. Көп ұзамай, қалың көпшілікке жол тартады. Ендеше, күтеміз.